tsis xyaum npaum li nej. Ib tug hluas nkauj thiab tus hluas nraug, tshwj xeeb Paj Nyiaj thiab neb ob tug, ob tug yog tshwj xeeb. Yog li ntawd kuj ua Vajtswv tsaug rau neb kuj pub rau kuv neb hnub no. Yog li ntawd kuj thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb. Ua ntej peb yuav los mus rau hauv Vajtswv txoj lus, kuv yuav xav nug nej ob tug uas yuav los sib sau ua lub neej li no. Tus tub hluas Daviv thiab tus ntxhais hluas Paj Nyiaj, hnub no neb yuav kom kuv ua xib hwb los yog cov kev txwj laug, cov niam cov txiv thiab cov ntseeg tuaj ua pib thi rau neb rooj tshoob, kuv ua xib hwb yog Vajtswv tus tub txib. Xav nug neb hais tias neb ib tug puas txaus siab rau ib tug tiag tiag, ib tug yuav hlub ib tug npaum li cas tiag tiag. Es xav kom neb ob tug, neb los teb ob peb lo lus, los yog neb los teb ob lo lus rau peb cov niam cov txiv cov xib hwb lawv tooj dab rau kuv, yog Vajtswv ib tug tub txib Vajtswv ib tug qhev thiab. Lus muaj li ntawd yog. Ua tsaug ntau. Coj lus tuaj nab rau cov niam cov txiv rau tib si. Cov niam cov txiv, cov ntseeg sawv daws. Hais rau nej txiv niam txiv thiab cov ntseeg yog, Seb yuav hais li cas. Hais hauv lub siab tuaj thiab. Hais hauv lub siab tuaj lauj. Hais rau xib hwb los rau yog cov ntseeg txhua tus los cov niam txiv uas tuaj koom lub tshoob no, kuv yeej txaus siab thiab yuav hlub Daviv thiab yuav nrog nws ua lub neej mus kom thiab. Neb zaum tau. Nco ntsoov neb cov lus na. Hnub no xib hwb twb noj khov tshaj peb cov li no mas thiaj li pob. Vajtswv tus uas ncaj ncees thiab tus uas yog peb leej txiv nws yeej nrog peb nyob ntawm nej rooj tshoob no, nyob nruab nrab ntawm peb. Yog li ntawd, neb nco tib ntsoov tias hnub no neb yeej ib tug yeej nyiam ib tug tiag tiag, ib tug tsis tau dag ib tug, ib tug tsis tau ntxias ib tug, ib tug yeej txaus siab yuav hlub ib tug tiag tiag. Yuav hlub tsis muaj qhov hloov siab li lawm, yuav hlub mus kom txog hnub kawg. Nco ntsoov neb cov lus, neb cog lus tau nab Vajtswv thiab tau nab kuv yog Vajtswv ib tug tub txib ib tug tub qhev, tau nab cov niam txiv ob tog nyob rau no. Yog li ntawd neb yog ob tug uas thiaj li caw peb cov niam cov txiv cov ntseeg cov txhua tus sawv daws tuaj rau neb rooj tshoob no, tuaj rau lub pib thi no. Yog li ntawd, tsis yog peb quab yuam neb na, tiam sis kom neb nco tib ntsoov tias cov lus no uas yog neb hais neb tus cog lus li cas los nco ntsoov neb cov lus, sib hlub mus kom txog hnub kawg, txhob muaj qhov hnub uas hloov siab os. Yog li ntawd, txuas ntxiv no kuv ua xib hwb yuav muab Vajtswv txoj lus rau neb yom, qhia txog lub neej koj tus li yuav sib yuav ua twj ywm lawm, yuav ua lub neej yuav ua li cas, lub neej thiaj li yuav yog ib lub neej zoo rau ntawm Vajtswv, thiaj li yuav haum Vajtswv siab, thiaj yuav tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv, thiaj yuav tau txais koob hmoov siab.